Parlamento ta reuni cu Minister Gerlin Cruz ariba algun pregunta cu nos ta tin ariba destaho. A sali dos articulo den corant cu ta yama pregunta. M'a pensa sigur, of nos a pensa sigur cu minister ta habri e reunion y duna un splicacion ariba kico a sali den media, con ta hinca den otro, pero no a haci esey. Dus e ora nan a nos a tuma tempo pa e ora bay haci e pregunta cu pueblo si kier sa. Y cual ta e viahe? E viahe di trabou asina den un avion priva. Ta algo, mi tabata minister casi 8 aña na Aruba, m'a haci hopi viahe di trabou, pero ningun di nan ta den avion priva. Pakico? Pa e simpel hecho cu esey un minister nunca ta haci, pasobra ta un regalo. Anto of si bo a paga e ora e nan bo mester por tin e bewijs, e ministerraad besluit cu bo ta bay den un avion priva y e ora e nan tambe cu bo por demostra. Pero kico nos ta haya awor aki nan? Nos ta haya un minister cu cada bes ta cambia version di locual cu ta trece dilanti, cada bes ta por un manera pa bagatalisa e asunto. El a compara poco tempo e hasta cu un cena familiar, di un manera cu si mi bay come, cu mi cu mi ta mustra recibo di kico m'a paga. Pero, bo no por compara un viahe den avion priva, un viahe di trabou den avion priva, cu un cena familiar. E solo hecho cu e minister ta scoge pa esey caba ta un insulto na inteligencia di pueblo. Anto, pueblo no ta kens, pueblo sa cu cos aki no ta bon. Wak, tur cu por evita si e minister entrega e recibo cu el a paga. Pero realidad ta y investigacion cu nos a haci, pasobra nos a pidi abogado na Merca caminda cu avion tin su licencia, tambe pa por splica si e avion ey por viaha cu pasaheronan priva. Y e contesta ta cu no por. Es kiermen cu e no por paga den avion ey pa haci uso di dje. E por wordo invita a bordo, pero no pa paga. Awo. Den caso aki, e minister mes ta bisa cu el a paga. Despues el a bisa hasta cu el a comparti gasto. Kiermen eigenlijk e minister ta papiando algo cu conforme ley di Merca ta castigabel.